omwancho murgeria na ramisi yeritkoria kanere mutinye go tano narimo umwaka 2025 nomo chinsenye chiabono mambie senchire abene nigo tugwako pali na gosoaso murubiri bweterobini imyegete sene kya bene gensoko tv senchene ko kwarigania mambi yabone gato seme eterobini tunyara kuba toko murekendro yeterobini ochakira bone gago ikachinsa isano nemo chiamugaso toto kwandra mange hanene asebiro biri byege siasa aliagendrete na aliago chikorekana yagendrete kokorekana gusina yara korekane imehenense ito ya Kenya nene eketero chi esobo chorewe mwaka wichi wenongebere ene tano onebere obuborense iyo mwaka ogoja sencheri abene ngo kwarigania na emambi yabonega ekera mange agendete kokorekana onyanigo nigo mwaziri bwa abose waziri we wizara ya bocheni mense ya Kenya Aden Duale ayetabozio obwebunge nene narit koregoro akabona mosomo yo nga weke serikali agende no bwagachi we enyumba ya kose nyumba cha quarantine chinse mo cha quarantine chigo chikobeka abaroire ebali abwato bwa ebrakuru eseseri ya DRC kongane abaroire balia ababwate asiri yense yeke America ochikoreto emergency ya Kenya eriyo kunyara ko bago kubweni bwana kubekwa sensemere ya quarantine nanyanigo nigasingire nga serikali ni benderera kwaga cyane yabana n'abamayega yo gutangwa igoseri yuko kurwego kurwese kigambere kenne gutango ubwaga cyo bogendera sensemere aye county ya Laikipia nanyanigo togoska mutuni gono ikarabonega abarkibwa kianda weskuru ya utumishi girls sensemo ya Gilgiri county ya Nakuru bawuchikobera serumande asama tuke 18 kubwatia erikuru oboringori bwemo gukora mono erikubwa sekwese nginjigo bako kubwatirana ase obosamba eskuru ya utumishi igento kirete abarokibwa 15 mu busiri magima abo omwancho mwereria nigobono abakiandabu bachikwendera gutigara serumande hekero butukibwe ime bogenderete gokorwa amo ne egenyimbo bari ba DCI nonyanigo nigobone gatoko kumanyibongo murayibwense William Samoei Ruto mono murubyo ye first lady Rachel Ruto nigobaikire emergency area ya Pretoria nigosirwa ikire emergency ya South Africa sema ya Pretoria asetara yabo yamatu kabere ekitutabetinga useme tukabawikirana asegeti ritku rero erikorere timu yetu ya Kenya ya Harambee Stars ke kosodia asomochi yo Pretoria segosori iyo kebosani gatinye timu ya Kenya amone alishoto timu yetigo somora ibwese na chiko bakawikana kegera asarimo ya Pretoria South Africa noyege minanariko kana tukare roko chakira chinsa 10 gatie timu yense ya Harambee Stars amone timu yense ya Rishoto togoska mutu nigabono habasubati ibasha bana Starlets bawchikosora ne timu ya Mathare United itskuriye chumapiri eriko ligabanyanga bensenge menyaranga Tashabana Starlets amana Mathare Star amana Mathare United bonsi nigabatire ligi nene ya Kenya Premier League yabasubati egatiye bitebe bimwe tekorekana ekero Harambee Stars baikire gusara Harambee Starlets cyabasubati baikire ime yense ya Lusaka bosime ya umuchyo Lusaka ya Zambia bosio bembinano byabuyo kobosani birakwira amatukane na nigo Starlets bachikosora ne timu yense ya Zimbabwe amana Burkina Faso ekero Burkina Faso echikorekana koba egetabu gosego chikomereka egetabu kareka konsana ese timu yetu y'abasubati ya Harambee Stars ekero ebwata abasubati yabangi sana abekire ase enseme yo senchira bene imambi yabonega nigetrobini ya chakina ya ramutu na ronkwa negeti senchira ya bene abaremega yeminyoncho Joshua Nyauma director Zack amona Lois Nyambura trobini ya chakire mambi yabonega na inche gonkuru kwa Daniel Omwaga Karibu senchira ya bene tochake trobini mambi yabonega na turanye chake nyora ngao moganiti tukarero igakoro kwa Isrom Babu oyekire imeye studio nyangau senchira ya bene nigakuriye kergo okeria ke kisi gwetere tigiti ye kiama kiria kia UDA kiama ge kumwetenania humora ibwense daktari Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi.
My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across our departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi uni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nchi mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed power recruitment for different countries. Currently we are reaching in UAE, in Qatar. Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke na Kibekos, Kimesa Yamana Magia. Kera kama tingatara, daike taoni ya Nyamira na lena shauri sangwe, ngaro moijano. Muligari bwa Soko TV, oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au. Turabe tukumira na kira likulie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokie orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori na hali ya screen
ni chingero chikoretwo na Mwanambuka Edwin Nyang'au. No tukonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere nduge song'engo twamiriria Bakalia omotoya kabwatwa Bakalia omotoya kabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagire Soko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekirwe omugusi bono cyago goikaransanse nakobeka etibi yawe kwene king'angwe somi orege Kaunti ya Kisii asenjera yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda asibali bale chinsemo chisko ya Gusii si chinsemo bune chana kuru mwanchu muligereri elitonyare ko batoko omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyare ko bakoigwegwa na nene mono ntonyare ko batoko so si chinsemo Eldoret no mugusi ore si chinsemo Eldoret nera nyare ko bakoigwegwa mwanchu muligereri ntonyare ko batoko genda asibali barasa masamba kuna chinsemo chia Molo aliaso mugusi yale enuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagako igwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagako igwegwa asenjera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta senigia Soko TV no gotochi ko batoko kora eke igekuru gyeito tunyare ko batoko gekora asenjera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tunyare ko batoko koraleria okorali kwa nyagosira asenjera ebwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakirari tuko bw'omugusi nigo bware gosirwa n'oburimi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase mugusikurwa chingongo naki bakwenyorera eng'ere yabo ya kiraritko tomocha gotengere merobere ito yogosemia na gukomanya
national employment authorities, and we are licensed to do manpower recruitment in countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Mrna nabaribe chinguru ilikwe manyabo na watika kuruchitana nyachense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Kera kama tingatara, daike taoni ya nyamira na lena shauri sangwe, ngara rombo ija. Muligirani bwa Soko TV, oyo no moroberio gwo kuongoria mareko na mwana mboka Edwin Nyang'au, turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwa korire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero yaguyandajita sekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ase screen ne chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi. Thank you. Oboroso bomogusi boigekirwe omogusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kobeketi bya kwene kingangwe somi oregekoro kyomogusi Wetro moroberio bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere na boigabanga nabanyika eriko kwanera okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomogusi. Kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeye Soko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bomogusi Ekoro yeito imeye Soko. asenjera yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batokogenda asibali bali chinsemo chisiko ya gusi si chinsemo bune chena kuru mwanchu muligereri elitonyare ko batoko omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so si chinsemo Childoret no mugusi ora si chinsemo Childoret neranyare ko bakoigwewa mwanchu muligereri ntonyare ko batokogenda asibali barasa masamba bune chinsemo chia mulo
alias omogusi yare enuretie tunyare ko batokoire kigusioro no mugusi anyare ko bagakoigwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batogoikoro nerio mugusi nere anyare ko bagakoigwa asenchera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta seni gia Soko TV no gotuchi ko batogokora igekuru gyaito tunyare ko batogekora asenchera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera bwato no mwancho murigereri tunyare ko batogokorareria okorari kwa nyagosira asenchera ebwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomugusi nigo bware gosirwa noboremi rikomera riburuga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomugusi nobo Chereria, nobo orokia, nobo nyanyimbo, gose nobo agachi. Asomoro berio wikiage kyomobusi, nobe gokumerana na inche Frida Kerbo, kera litkoria ijuma, chinsa ibere chamugoroba, astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera enyere yabo ya kera litko. Tomocha. Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancho omurigereria ayabuno mututire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia ogien Soko TV. Ibono nge kuchunchugere kokwariganiria na kokwerera chigosori ao obwekeranu. Tomo chako bwata etariki inainche Daniel Omwaga gose ko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokorio keraritko oriechima mosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori And he's awarded a penalty. Omokubio neritko abaigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni gen Soko TV tochikumirana keraritko ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia monguru na boigo komote de anandemo imegata seni gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya.
Mal Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke na Kige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Kera kama jengatara, daike taoni ya nyamira na lena shauri sangwe, ngaro moija. Muligirani bwa Soko TV uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire imirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwo yandaji tasekerugo orambulete imirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwo na mwanambuka Edwin Nyang'au ano tukonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndugo songengo toamereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Chinchira chito chigekoro nigo chira soko goseli bwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Soko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwegekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeketi bya kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro muroberio bwigekoro gyeito hasi tukumira nabaga kaba Samuelere nabo igabange nabanyika eriko kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Soko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi yekoro yeito imeye Soko Soko yekoro yeito imeye Soko Soko kibengia ya jirengu manga bunalero mwancho muligereri ene Soko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa gulibaga na konyara chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri ene Soko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii asenjera yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda asibali bale chinsemo chire isiko ya gusi si chinsemo bune chana kuru mwanchu muligereri elitonyare ko batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so asi chinsemo Childoret no mugusi ora asi chinsemo Childoret nenyare ko bakoigwewa mwanchu muligereri ntonyare ko batoko genda asibali barasa masamba bune chinsemo chiamulo aliaso mugusi yale gusioro no mugusi anyare ko bagako iwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa nyako to ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagako iwegwa asenjera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni Soko TV no gotuchi ko bato gokora eke igekoro gyeito tonyare ko bato gekora asenjera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyare ko bato gokorareria okorari kwa nyagosira asenjera ebwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bw'omugusi nigo bware gosirwa n'oburemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha
mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bono omwancho omurigereria ayabune motutire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. Egeteseni kia Ogien Soko TV. Bono nge guchunchugere kopaliganiria na kokwerera chigosori ao obwekeranu. Somo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko olyo chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori. And he's awarded a penalty. Omukubyo neritko abayigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia. Imegata seni Gen Soko TV tuchikumirana naye keraritko ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga ya rumba. Naboigo nto kwiba basai ababakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talaku. Le général Dangote anaweka oye mose kunambi o Ricardo Momo oye mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulie Jumamosi kati ya saa 10 weka ensa AM. Tomu chako tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira lituku nabariki baitu beandrete chinga kichons asenge into yao eariganie asobo tengali botali no mubwekano mrna nabari bechinguru erikwe manya abona wata kuruchitana nya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Kera kama tingatara, gaike taoni ya nyamira na lena shauri zangwe, ngararo moijano. Umozu wataya mabwari. Muligere bwe Soko TV, oyo no moroberio bwo kuongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au, turabe tukumira na kila litukulie iki. Guchakera chinsa 10 chamogoroba weekend seyemo yabo tuko. Kugwakorire mirimo yawo yerituko. Kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda gitasikeruko orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo songengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Chinchira chito chigekoronigo chira soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagren Soko TV
twachire gutura igisako cy'umugusi kuri wa soko rimera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi bwegekirwe umugusi bono n'ekinjira cyago gwikaransanse nakobeketi ibyaho kwene kingangwe somye uregekoro cy'umugusi wetero murobiryo bw'igekoro gito hasi tokomera nabaga kabasamwerere nabwigabange nabanyika irigo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi keralitsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Mensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunaleo mwanchu muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa gulibaga na konyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri bwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii asenjira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda asibali bale chinse mo chire isiko ya gusi si chinse mo bune chena kuru mwanchu muligereri elitonyare ko batoko umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so asi chinse mo Childoret no mugusi ora asi chinse mo Childoret nera nyare ko bakoigwewa mwanchu muligereri ntonyare ko batoko genda asibali barasa masamba ina chinse mo chiamulo aliaso mugusi yale enuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagako iwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagako iwegwa asenjera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi ko batoko kora ege korugeito tunyare ko batoko kora asenjera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tunyare ko batogo koraleria okorali kwanya gusira asenjira ebwenerete Nsoko TV oboroso bw'umugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko obwakira litko bw'umugusi nigo bware gusirwa n'oburemi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka y'umugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi somoroberio wikiage cy'umugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere cyamugoroba astogo sanga n'umugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera litko omocha Mukabora ingerango oyetigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabuno motitirira bw'ekigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia ogien Soko TV. Bona nge guchunchugere kokwariganiria na kokwerera kigosori ao oboikeranu. Tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolio keraritko olio chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona banyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Omukubyo neritko abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni gen Soko TV tochikumirana kera ritko ria Jumapili jakera chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche de anandemo imegata seni gen Soko TV.
Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kile kuchoga choga ya rumba. Momelia kenena poto akele koyekola mama naboigo nto kwiba abasai ababakuru kwa jijenzi emiziki ekogenda bwange bwate chia talaku. Le général Dangote anachukua anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oya mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumera nekera litukulie Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM. Tomo chako tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira lituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance a sengencho yao eariganie a sobo tengari botari no mubwekano mirna nabari be chinguru erikwe manya bona wata kuruchitana nya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Kera kama tingatara, gaiketa oni ya nyamira na rena shauri sangwe, ngara rombo ijana. Umozu wataya mabwari. Muligari bwa Soko TV, oyo no moroberio bwo kongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au. Turabe to kuumira na kira litukulie iki. Guchakera chinsa 11 chamogoroba weekend seyemo ya butuko. Kugwakorire mirimo yawo yerituko. Kwabukire orosete uikaransitero ya ubwo yandaje tasekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegeterendo gesongengo to ameriria Bakalia omotoja kabwatwa ole bakalia omotoja kabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Chinchira chito chigekoronigo chira soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagaren Soko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeketibi kwene omugusi wetro moroberio bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika eligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Soko TV Stephen tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso mugusi Yekoro yeito imeye Soko aye Soko Yekoro yeito imeye Soko aye Soko kibengia ya jirengu manga bunalero aye Soko mwancho muligereri enen Soko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri en Soko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi
ekse county ya Nyamira na county ya Kisii asenjera yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batokogenda asibali bali chinsemo chire isiko ya Gusii si chinsemo bune chena kuru mwanchu murigereri elitonyara ko batoko omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so asi chinsemo Childoret no mugusi ora asi chinsemo Childoret nera nyara ko bakoigwewa mwanchu murigereri ntonyare ko batokogenda asibali barasa masamba une chinsemo chia molo aliaso mugusi yale enuletie tunyara ko batoko ireke gusioro no mugusi anyara ko bagakoigwewa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyara ko bagakoigwewa asenjera enkeranu aiga omwanchu murigereri asegeta seni ya Soko TV no botuchi ko batogokora igekuru gyeito tonyara ko batogekora asenjera bwenerete mwanchu murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu murigereri tonyara ko batogokorareria okorari kwanya gusira asenjera ebwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bw'omugusi nigo bware gusirwa n'oburemi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoro belio wikiage kyomugusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayebune motitirira bwechigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia ogien Soko TV. Ibona nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikeranu. Tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga gose kogwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyo kolio keraritko olio chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona banyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Obokubyo neritko abaigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni gen Soko TV tochikumirana kera ritko ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiri kuchoga ya rumba naboigo ntukwiba basai ababakulwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talaku le général Dangote anaweka oye mose kunambi o Ricardo Momo oye mama Dangote netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litikolia Jumamosi kati ya saa 10 weka ensa AM
tomo chako tengere mirobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu beandrete chinga kichons asenge ncho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano mirna nabari be chinguru erikwe manya abona watka kuruchitana nya chiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Kera kama tingatara, daike taoni ya Nyamira na rena shauri zangwe, ngararombo ijana. Umozu watera mabwari. Murigeri bwe Soko TV, oyo no moroberio bwo kongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au, turabe tukumira na kira litukulie iki. Guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko. Kugwakorire mirimo yawo yerituko. Kwabokire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoleto na manambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakaliya omoto yakabwatwa ole Bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Chinchira chito chigekoro nigo chira soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagaren Soko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwarero oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabange nabanyika irigo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV nyarike mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye nzoko ezoko Yekoro yeito imeye nzoko ezoko Ibyengia yajire ngumanga bunalero ezoko Mwanchu muligereri ene Soko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwanchu muligereri ene Soko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi asichinse mabuna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba ina chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Chiamomba ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare koba gakuigwa asenjira enkerano aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi koba togokora eke korugeito tonyare koba togekora asenjire bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyare koba togokorareria okorari kwanya gosira asenjira bwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bw'omugusi nigo bware gosirwa n'oburemi rikomera riburga risamura byonsi aseke eye ne Soko TV oboroso
bw'umugusi. Karibu nendo mwanchu mwirire mambe yabone gese getesini geto kiabene Gensoko TV. Nigo togo soese ntunda yende bonege bambye gicagideka ikisano yose kideka ikomi gire kinsano cyabona mambye somurire togo soese ntunda yo mu rwete robini aiga nigo to kwana barayi aho kororwa ngo rwabusi bari bwateganga yo kurye birgo aho narit kori rero nigo tomubwate Islam Babu Nyang'au uyu begeteganga yaye nabo igo obunyamasi bwa yabone sana asokuriye hekerogo kyobo seneta we county ya Kisii anene wetera setigiti ye kyamakiria kya UDA kyamage kumwatani mu raibwense daktari William Samoei Ruto wekaransari mena intima mbiyabonega oikire wegekire na negotogo chiko kwana mange ayo arengete mungana yege siasa na siasa n'ebikindi byaregete ko bwata isiko yense amana gosini meyense amana isiko yense anane ka turo chibo chole wena bu mwaka 2025 bero mwanchomwere yese nchire abene nkomareta imibonega imambi yabonega tunyara ko batogo kwana nere akwa naye enere amana ko tebi kiyagerte akasoa asekimirano yokuriya ekerogo kiri kibogabana ekerogo kabonega kendrete ko bwatani abanta bange korongo rwagusi bariko abakemerera amate hanene kake gotebakana nga moseneta ubonega nere nigabigeta mai science guchi sokuriye kiro kibugabana bwe county ya Kisii neba tarakwana mai somali kolede karibu sana Isro biyamano muradio nachira tukwane n'abagusi baito bonsi tubate byeganga yaito nakigendere nabo kugerie kamera yao tebi murali Isro mningo nendenga yakurwa kamera nambato abagusi baito bonsi asimwabeta Kisii County na Nyamira oyorega gakurukwa Islam Babu Nyang'au professional inje no engineer nguriye kiro kyo baseneta se county ito ya Gusii bono nachire ga studio tate yabantu baito ba Kisii County asekehenekere na sobura iboko genda guchi biamano mbiyamano babu nguchitro kwana mange hanene buno kuriye kiro kibugabana na ngi yakwirite obotete gutmeka kyamakeria kyo murebwense kia UDA na neto chikolire gose hinke bwate okumanyu senke bwate bunyamasi ubuyabonega na korengana no mwaka w'ibirongebere enebere kwende turachiko somotu ente turakwanira ena egento kiregekemo igoro yamangana ya Kenya anene amatukabonge kwa igurenga egeto ya quarantine ngwa gacho kurege mense ya Kenya nsemeria ya county ya Laikipia me igari nyanyuki ese kambi ya banajeshi na litukuregaro niko kwegete omwaziri ibwo obochenu Aden Duale agotebanga goika egeto ekikiaga achwe na kende nkege gikaba kigotenenya uko gachukwaye neba ekoti ya rule ukona changa barateneni merobere yo ese egose bagendrete gukora oburingoli weme makira kwanende kwani yo yaye omwaziri Aden Duale amangana ya Ebola tabwati mochando mono asa as common mwananchi problem iregana bana siasa basoiregendeke bagesariri titangani tikatora Russia America na President Ruto tutige Ebola na Nanyuki ga Kenya tuzo kwenda gama ngomba ichirororo tuze everywhere abagasongo mbarororo the only issue tuwenda kuboru n'aba Kenya egente kekene na abasongo boka ba America kekonya kusenintwe boniga twagotebe egente kekerusigwe Nanyuki kiaga chwa America actually abantu bende go strike boniga n'aba America tari aba Kenya na bwente kubori how comes to resources jeto chiko Africa chichikokonya aba Kenya tiwachibu quarantine bwente kwa gacho America tia quarantine yaga cho America yaga cho Nanyuki aba Kenya baito bonse bagutware problem banyora sinare bakubachuchi babera hororo Nanyuki ne airbase meaning umuntu kakurusiwa DRC in any way yakore to directly ujase quarantine facility tarigo cha kueta anyorane n'abakenya bandi tigato murayibwense na no minister of health agendere nando ise kurige burayobo Kenya ga the majority and the minority
kwaroche igoro kora omweshimiwa Duara renge gari bunge bunge Aden Duare igamo I mean the minority leader omubunge oyo itokoruga ari Suna East iga supported agatebe gentegetia kiagachwe tochiguri to the majority side ibatebete egentegetia kiagachwe gari muino gari into 20 na turechichirani che DRC itorase asatari nene sana yokonyora Ebola ndone riwe yoko konya abakenya baito omontera boito kokachire kongo koregas kanyorire Ebola tuwiru directly to the quarantine facility biamon lakini de babu korengana ano bumanyi Ebola yanya goche mense ya Kenya na Ebola giye gutambukira gweterembyo mke kogera to koreta borugiri mense ya Kenya nense ito yanya gutwara boburiri bunobu uko bareta kutari ku risk abakenya bandikira n'uburiri bwembe na begweta musiabano no renga ya iruburiri buri yambukira abantu bangi. Do you think it's so safe gosembu yabagacha batige kage ukaranga ritukeri mu Kenya twari Ebola dio ritonga kurwari gworo mbya bakyaga cyo tiko gwakoreta borugiri bare bwato borugiri butayari kubarete mense ya Kenya nakyo murari nagotebia problem irega it's about the US na President Ruto from the politicians Isukuri abantu bagozari gendekera abana into abana siasa not a common mwananchi Kenya yetu umaitha Ebola dari bona yachaka Ebola it has been affecting people from West Africa na koinyorete Ebola yaringo before COVID enjira ya mokoba prepared no gutware quarantine facility ne quarantine facility intutweka Kenya actually naroche it's estimated to $1.7 inichibese chinyinge sana Kenya iteta nyare twairwe bitanda so far we are nararero mambi means of health njabo atabantu almost 250 very ready for Ebola ntubate quarantine facility about around 50 beds meaning at any given point omonto akonyoro oborwaire ya somewhere akoba agosiekerwa ikegusiekia no gosiekerwa tanyorana n'abantu bandi tigaba Kenya baito baberedi batebigwe oburiro buna toko boiguga ntubwate somewhere tokoira nande igorana rojo omosike Aden Duare igatebete even Kenyatta Hospital nere prepared kero kende tena nana koira ni maika COVID inja cha Kenya gaiga umuntu akareta COVID Kenya aka umutangani akasiekerwa tukatwara quarantine facility akabikwororo tukanyara go contain COVID ejo no mboni ganja actually otebia serikali mbia mono sana is working around the clock to make sure aba Kenya baitumba safe in any case ntwari gotiga bono moradi tutware Ebola ga na serikali uchaka koboka uchaka korigi a place where tuguchukobeka abantu aba quarantine. But it's good every person to be prepared. But is wrong. Igiriga. Amuruire kagarote sense ya DRC Congo. Nense ya Kenya buruire bumbuijo. Na benga ngaki okorusie bosongo ngakoboira osobosongo butari. Is that not dangerous? Inki batay kobekera aseborere akin wakayatege tugiye bara asebore tari. Morare point ye. Point tindamanya point gerega not only aba America bare DRC na bakora seriwe genteke rero unatoka tebo iso kwenda
tutwara mbura abantu banga gari baguchaka kokoba bagwanje bathana ki umuruno uyu itoka tetoka tetomokonye tetomoko abantu bakoba guchia matanga wakura matanga kwe koirana bono mande nari tukaini umugaka Mirera Kennedy Choere not Kennedy umugaka Choere ngwaroje mungwano uri oje toro ruri gotorethera chiguni bari bajubiri budget amatanga aringe so peaceful una igoro nanda matanga naringe tamba chaga arike gogi and the same team aromatanga ina chete the same people and bakagenda ororo gusaria matanga a reverend bakarwana ororo ntwandu wa UDA ntubwate ni issue wateira abantu ba UDA mbabwati ese gichinde chonsi mbabwati baba bigo sona nemeyega nene ya matanga nkwarenga matanga aria yeri tukuri Jumapili yomongina ingo kwaroche ochitena abantu abo gusimwana siyazi kwaroche ochitena abantu gusaba achiteboka nkwabaroche na baroche na renge and actually if I can share with some photos I was seated no mungwano Jubiri mumuro kuru nyariba rigari you wanda umuro tari kuburi ba senator tari kuburi ba governor ingiago jere constituency tari ya ase injo ba manyeta matanga ya litangani na ya aye maumwa we msi kunyara kumukwana mungwano irieta ni mumaide he is a good friend of mine ningo no thing na komata lakini uisogori video jidia you can see the person is around against actually just adjacent tuarenge nere nabona ndi muragite ngamate mogisangio ebindi ata gitoko bogoriga toko aninga mogo the background ni kina abantu bajubiri mogo jo tusariria matanga so now basariti gari now the issue was iba jagete gotera two term some few individuals you know that's a strategy bagocha bacha ni strategy yabo bade bagari mna tete tusari gendeke itoko genda gari we toba mna nabasani babo badi togo sari they started chanting two term abantu abantu ari naba UDA anda abantu ari dentro kirinto manyete nabawanta no isokora nando isokorigeri didi abaraja basoka ibajite n'abantu aba bajite no mugambi bajite no basogete nenje basogete no mushimiwa chave ibasogete abantu ari bacha nabarabo tiga abantu baito bakisi county tiga babe prepared batebiwe as much as matiangi araro matiangi tari monto mobe lakini aba murambire gari biko na kumubwata bwati na bagusariye kenyoro gito gusi lero tokogenda South Mugirango otebe two term na uko na two term lakini there is some few individuals buna abantu bajubiri barororo bago inside abantu baje gukora amagoza lakini isoko gende meeting ya gaebwe kokwa na abantu bago abagusi bantu anje abantu ba UDA mono asama tukabangega tutiganege korwe kiyuka ni ese ngima ya Kenya nigo twarere ebikorwa byobuke bago twarere gunizimu kirase twarere abaseneta twarere aba MP bako batakiri twarere chisegia samatanga semegia matanga ese ya Kenya gusi kirase nkiora kwanrenga ingana yaonga nkiora runga ki osengo mosemi kiora rugoro yengana yebako kunya gutumeka asengene semisangirika na matukabango iga tiga abana siasa baito asbari ngo basaba tiga baba batoereru kogenda ne chiguni na no maite chiguni sometimes na bajiko stage managed like now I can come with my people bang attack for sympathy for that they are mumuroria igaoneire tiga abagisangi bane baminto abasaye bari togorokana ya tiga tueske muraika ko ire gento kwarire mwakire chingobi genda kurwani oyonde tokore siasa nyororo rero ninjo kurwani mambi njengo nyore kero giki njengo jogwe pasari mambi njengo nyore kero giki njengo jago chango ntenene nae kara kwarwarire teto be ko bosani ase chinjera chonse from this side and the other side yes serikali no yotari ase serikali Istrom kuboliri kwa seneta county ya Kisii negotere ekyama kia UDA timetinki ndochino bwate getabu to ni bwate na kuragi kwandira ngetabu ke ko bwate tutarachi kusika mutu kamera no ata ni number 2 you know iga eke na kiegente eke na gyomura ibwenze akora kwana abantu ande bakora umura ibwenze akora amangana mangi bataha minto
President Ruto na kiarega. You know, Mheshimiwa Ruto okorire bintu ebingi sana, from the economic stabilization, tukacha agricultural transformation. Agricultural transformation orojo murayibwenze naretete subsidy yobuoyo. Rero izo kwenda gusiji bando chiri mugondo chingia. Nandi bona abademi abangi nandi bagana gura mintu. Nyasa atare gutwanjira atusukeri ense na ataguchibusigisiro gora marumeita bebiya tureme ndagira abantu baitu baragira. Obateba igoro indi subsidy yobuoyo trajambiri gali ntubwate industrial depot yo amagana ya moyo. Koneke ona etagaria twenge nabasani baniga ntwara abantu bakorera moyo teyo ngai moyo yachite gusomora bwense gale ta moyo abantu nsari mwaire. No timanyeti umurari ndirigueto njo monyene no yobuoyo on Tuesday. I think today it's Thursday. No yobuoyo gari bwo chusumeka chingende ga bugetutu masaba. Amoyo gaijire ekwerende depot sana. I think you walk about what the issue is at the year, the beginning of the year. Na tutabwata amoyo isa nande serikali njata etengoretera amoyo. Amoyo na acha bosongo. Amoyo ari bosongo rero izo kwa ndobo bwa topping ibuichire gari. The other side no ibugo simeka ochega inside ya madhe angono morangu no boyo bwo toperi no kwero. Amoyo ijire bosongo. Boni uno murikyo gamangana kare bosongo na boko motomoro rako ni famure rero intararuga atotebiga ntararu atote yaba gusiba itekene kwa kona about more bwense weekend amangana ya agriculture imeyese ya Kenya kurende ayino ubuno kuri kibo senator igasi ono kwa oversight na kobire linga bintu kokerekana bire county twarire mechando sana asa sector ya chaime yoro ngorwa gusi nkiora kwane gore sector yu agusonye korange no murebensi nkiora mukwanda nkiagera abantu kurusira ngorwa centro barabuba kwewe bonus yanne sana na buno mo senator nkiagera oroche abare mikuru ngorwa gusi chae iko bagenda to guchandika onyaramba ko ikachisiringi 12 umuntu akwe gusiringi amaronge na guchigurwa sense mo ya centro kwani chae yitoneli igereta bauti umuraria njomanyete inasomerie kahawa. Those people barangana ngana bakogotei. My daddy garenge chairman yechi kahawa Murumba farmers igarwanireta baremi during that time. I think engakiyo area 2000 bakaririre kahawa kilo is around 2 bob. For the first time nini abaremi ba Murumba farmers barirete 30 bob per kg. Oyinta atorengo urwanirete abaremi. Amangana yechaye itogebwate issue nebara ito to sorete. Okonyo chi barikorosi chi kwerende chi prani cheito biyabuna chagusi. Kwanyo rechaye ito igekurugusi yairwe factory gose igari mate ga sombogo eyende yaenda tombe eyende yaenda gari wo machoge eyende acha igaiga kero kama buko gari factory neraria yegoja Nairobi yatebugerero quality lakini abantu ba centro barabwicha yabo banyemanyeta abarayi babo bagocha gari chikwerende ebyongozi byoboremi n'abantu ko centro abantu bakonie cha yagusi n'abantu ko centro asinje yaki uburayi bwabo babubegetange ne serikali bagochi bamonyera umurayi bwense obaye birogo oinyore bunenga kieri the former deputy president igarengo korigereria amang'ana y'oboremi itukondi yachete gusigo cha korigereria chaye ito igakachire centro obegachi program chaye centro chikawa centro baka una arusi tugo burayi na doje dia arusi tugo burayi na dia baremi barira gusiye siringi 12 kilo dirikara abantu nabagarire chikiro siringi 30 che chaye siringi 40 ninginyorete chibese agachire biacha abaremi bekawa bono tigatorigie oburayi buratokonye unanyingise konyore kiro kyo senator tingo baisiko ya serikali nko make sure na so ireme ya serikali na bantu tuwate kusibara ya serikali na barabu bariko te yumura ibwense kene bunge ko umuntu te yugukwa negoro ye chaye ibakirete abagusi baitu akalira siringi ibere tubwate mugwimerere tubwate
a senator, and was some chief whip. A chief whip unwere, eh? But he's trying. Actually, chief whip is trying. But a man is an your camera video. Whatever nga abara ibukuru songro centro niko bakomonye rumure wense kwanyaranga babanyo kibona chinga cyakire chingiya na yanko bolore tigiti wetire ekiama kya UDA iyo nenge nchonga goikoche kubange no murai bwense toko yana to kirimo kama kengo tutebere no chikomonyero murai bwense eliyo konyo muri mweke merigie cha asora gongo rwabusi mwanchu mwere to ganderete kukwana nere Islam babu nyangau yukolie kiro kebo senator se county ya Kisii na nigo agochikutochi kwana nere tumayo kirimo kama keto gandere kukwana kwa tero na chikomonyero murai bwense eliyo konya bari mweke merigie cha asora gongo rwabusi abagandere gotigwembe go na guchandika sama tukare amange. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegiga asengichao Nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi.
Karibu naende mwancho mwili mambia bona iga chitari kati ya toke 32 na ibere igore chinsa isano chiabona mambia hese ntunda ya kabire amune ya mwede kegima tonete kulingoria mangana busi anene to gukwana nera Isrom Babu Nyang'au uyo wenderete kurigia kerugo kyobo seneta se county ya Kisii tomore kagutare seminyaga ao na gotema konia amangana ya na gotema konchi sera chiae anne kera kubulia gwetere tikiti ya UDA bona to chikoso hese ntunda yege to chikukwana nera Isrom Babu kabisa ise mambia bona iga ababu inga kimara kwate abo chikumonyero muraibu enselinde muri binera nya koba gakonyoro mweso keto era bara ibande mbaro babiro na barumbara kumbara momonyera ayenchere kera momonyere paka kwene kinga wekenanirie hamare ibirubya abari mibaito hanena abari beke merigie chae kitanga ingwenda ntebyo muraibu ense chae ito nerire chinguru sana ngwarari nderi president ya France ya chaga umurai wense gamote ibuna tobwate echaye toge wansa igerengia sana bune French wine so meaning echaye to yaguswe maite gerengia gebwate mbure saine neriri umurai wense maitare gukwanira hayuna ngwaroche yagusi neriri gukwanira oroje bono ngoma de umurai wezo na intu turigeri na intu echiro ga libori turigeri gu echiro na intu factory eito buna nsombogo una neriere gari magena gari eti factory ose nyangoba ke kurusu kubosongo ke kurusu made chikwerende ke kurusu nyangoba tegweta chituka bosongo yaro direct yari nendege yanda France twarete ruchibeza gachi abantu baito chibakonye ikina kiendeken ono maite gantu wate middlemen conmen asabare miga baroba koire echaya uni chweza chinsi nini banyoni rero nano maiso tara kusire rero no ne kawa there's some few individuals wajake korosi chimasini chogosi chikawu nyomba rero kagu maite dirika machine igeko nerugupara iga andonye sibuoye onyetari inga kiora kore bikora bunebyo na bayigo kwane kingecha nkwende direct uchinse chisikori ndo mugusia nyaro kwa akonyeka onye wachero ko mugabana ubusobo yani mo seneta ku county ya Kisii egasi yano oko oversight tetoro siri chiko mo seneta no koro siri chiko no oversight you to oversight governor tetoro aro siri chiko tukorane na middlemen yi chirensa chiko gorecha ito ne kawa turakorana na barabupi ekawe yeito necha yeito enyore chiro kia nyore chiro ebeseche direct yaenda somure ingie chaira rwere gusi ekawe rwere igari kwerendo umuntu kare gari nyamache ekawe yayeto runyamache eretu bosongo erusu bosongo gusi famaza erusu bosongo eji Nairobi ga KBCU eburukanene yaba ikoyo emanya koni ekawe yeito tige rugari buna ne chiro tige ekore rubosongo echiro echirere bosongo kegocha Nairobi ntunto yo chibeze chito chatigara bosongo tutura rusia abantu abaje bagure ekawe yeito bakoreta Nairobi baone Nairobi yamakwenda kwa chibeze chibeze nande ekawa echaye ito nero ntumaita abantu ngo bari chibeze every month epona zebente goja kiro mutienyi une chaya yao ni gurero ngitoko kubusiringi bure abantu akabusiringi komitokanyerete ponas tige chaya ito yaro serugudi gori kiro muti na yao nigwa te koma yeko bekugo yaisana te kuna kobeke rudi gori mpaka mwako mogimoera tiga buna yaro se within a month yao ni twamanye ponas ito irenga tubatega mbya mono mwancho mwira twende kukwanere Isrom Babu kwa gwe na ukwana igoro ya amangana yekemerigie chae esengencho twende tu akwerokanere gati ya bari bari tukulika chimesi cha akwerokanere Kisbende enengo yobokima ate enengo yobokima aka Kizibadai incoming MCA Manga Ward Kitutu Masaba Lowen Mwamba kijana wa coach stand kwa mpigo hadi tamati atebano ali magana tukuwatelia kwa nene kirukyo MCA yako ligia kuchinsa mochiria achia award ya Manga ukubuli kiruki wa senata ese county ya Kisii kurende asetivity ya UDA wekabonega eti abagausi nigo bagotera lieta matiang kyokorenga guchikunyaro gweta
mbaka obangaine gose mbaka obaene keringa ngo kwabali kura yao kigera maenenga isiboniga umubaro mwanne bwa bantu gusi niko baremega ya Dr. Fred Okengo Matiang'i isro Matiang'i no yoito ande kero kende kora tukuiguntu bwatu mwana ito na rogorie kiroge kenene igakubekire tari omugusiria abaigoro Matiang'i ritangani na korete gas buna jumu aroche akaba Minister of Education agachange ebinto agacha interior agachange ebinto akonyorora akorere ICT karo maederito agachire isiko twabeke elio twana gonjukana ni isiko iga erinde torore KBC amatangazo lakini rero roje bintu byaba biya tukuna guchandika umurori na kare gasengia problem tubwate no musike Matiang'i nari tukuna kurera tiga umushimiwa President Ruto nera nyori tamubere itangani umurai bwense chi project njira chakire tutige kenyingi matoende no egusi chipara chakire na charinde nandaka igora chi project chinde na chitukuna kurera abantu baito mutai wanje umushimiwa Ruto aranyora chitamubere aratukorera magendera twanyorete umushimiwa Matiang'i igarenge keroge kenene sana ngakieria igatenete chi ministry chonse na bae gutubegera chipara gusi no ni kilomita 500 ririara sa serikali lakini tatorose tikende na itokuna kurero muntu otorete ira mabere President Ruto otorete ira mabere gusi ngiro tamakonyera ebipara birosu chisku chirosugwe chinyagitari chito chibebia bagwatana na governor ebintu bebia bono nche ekero kukiane kyobo senator timbwa timo chando na Fred Matiang'i nduruju myoka na Fred Matiang'i egintu njoma ituturambo no mokende nje no musayo musinini uburai bwitu bwagusi bwabeire bwobokoro bonge bwobokora muntu ko baroseti erieto mugago mabaroseti erieta twanyo twamoiro burai chisukuru jeito nchiri kokorwa tari kwenda buri gavana maswali ande na kigavana chibese twakwa ikoira tari kumuburi ere no ari ga Nairobi ero sikuizo beno na matanga tari gocha gusi rero ga mosene tubwa maidero ga kari kurira ari ebirero gago chogenda kitare gari maidere no akinira kitare gavana senator ito onyonga igari akinira muino gari transoia tama itugusi gusi tanye maiti bia buru no musani one monto beiro mochumbe igwetani myaka 15 erieta achireta kanyora gari na riria morose tiga konyo mwago mwaborosi erieta tokamobo gambi buru maite gari ngo mupungone omuishimi onyonga gari karo siasa gari garo mubungone kitu chache sauti no tuarengeriria ya kitutu yange kitutu chache akarusho muishimiwa chimi yangwenyi I know I was in class 5 nimi maite gachite gari abangina bata umwana oyo tato mwabno muntu muyorenge igakorete gari no ni skuru ya matabegeti no ni dirisha onyonko ikaniri oversight se county ya Kisii gose ya isro taranyikirani uyo kumyoke gavana iga origenta kurigine biro gakurigeria abantu tari kurigibo gavana kende tari ko bori gavana kende ngoteba oversight yae buna bunoro chabegete gavana Simbarati on toes igange okyata tarekane oversight from my side tinda juso nyekirani ribia because my governor Simba he gets around 10 billion every month every year every financial year get 10 billion and inyoro umurai bwense na acha gusigari umuishimiwa Simba kama kusabe president chi milioni 10 gakoewe budget ya 10 billion meaning umuntu tari ko oversight bia how comes ukusaba 10 million na bonchije gaiga unsabe emia kingo 1000 bob does that thing enko esabu ingo jerebia so meaning almost senator ito as much ngo korare gazi igari foko patari ko koragazi rita keiri yesu korigere bune senator ya Nairobi iga every question raise na auditor general iga no ara se committee vidata PSC no ara vidata umugaba no Nairobi na apia attend committee in parliament senator ya Nairobi no ere kumuburia maswali even if the PSC any committee kurangeri governor lakini mo senator ito
igakonyera gwa pia PAC akeigo Auditor General raised a lot of questions against the governor, previous leadership ye county tariko board. Wataire ngatera oversight bya n'iki biro ngatenche chikurebu ana ucheso mugana bwe county ya Kisii. Is it evident igominatinga chibaya sachi atumekerobe no mugavana bwe county ya Kisii? Chikavana bezo cha governor chetonjira atumeka bobe a problem werororo tari gwa advice e governor itobia chibeze jinde chira na gocha omwako kaera chikera no 250 kana gochese national treasury are atige bitine binge aisharanze na governor anze bakore gazi chipara chiremwe bonoroje mbono governor itaje tekugura tractor aje ubaje sanza siditangane na amade governor e plan ye itone hekara bachoretwa as a ticket barengamo abaisharanze ate governor bono thiriro borayobo ngitwende kokonya abantu baitu umaide nero ogoteba nero rete governor gusi onere kamanyite gusi ingi ata isharanze na governor amate bono gusi gaiga chishu tobwate 1 2 3 na kitogo chikonya onera gatia governor gachaka kurwani governor mapema ona ai wategire nero rete governor gusi agategire governor gusi ai wategire tamaiti gisana tatamaiti gusi bete ono ogwanchanganya ne korende you know tindago changanya ere igagoteba echi ekendege ne keri na kwoti na kiagoteba ekenyoro goko mwima ikigagoteba nero rete tumwana bwarati gusi na into abantu baritobire gusi ntomaite senator ito tanyima hitu gusi uya haya tutigere ga tusikemo tusengeche chinga kisana esengeche chitite kachiasire sana chinga kichinyinge Kenya twareba abagabana bakumyoka sana aba senator haya wachore una mo senator igasia ono kuchikumyoka na abagabana we baba na inchi oversight chibasa check count chikonya bana inchi usino kuchikunya ko imbichi governor wa vyogari onya kumyoka na barabuno togenda takwara chibu governor chibwate ibera gatie governor senator sama tukabwangu umaide kuimbiche governor is part of the responsibility ya senate wekatoje totegerere kwerende bati mwatebrere kuimbiche governor mwatigere kwa oversight ya machi batwende no that is part of oversight e governor kiare turugari ne evidence tu atege chiseneta chiarorire they have a right yoko imbiche senate governor egento togokora inchingize kwire keroge gekiane abantu ba Kisii county baize kontegerera nande bangeri bagana nje mbaraya se miaka 5 ente gitangani ikatubwaterane na governor I will make sure my relationship with the governor igere buya yoko mote ya governor chi constituency to chire kianda genda tara bonchari unabono ngenda bonchari ngigungi abanchari batagete njiche boge tutu ngiwa abagetutu ngibataye ngenda bogirango ngigungi abagirango batagete njiche nyaribari ngiwa abanyaribari ngibagoteba naba basiseito bategerere tumanye ngibatagete tobono tukwemera na governor na tujugo chorune ticket ya broad based government ndebisene governor bono this is the issues chiwa affecta abantu baitu ba Kisii county togo chikokora kabisa nabukirire kamera yao mheshimiwa kwanango no mugusi kwanango no omugusi kuri county ya Kisii na omotebi ngo mitokibiri go chikomokorera mitokikibiragere nene no chene ticket ya UDA mba maskuri ticket ya ukigere sibonega bago egatekanga gitari kuoneka gusi kolende ngikeri ncheche skiri go chikoretera omugusi we county ya Kisii omugusi yo minto asikwabeta itangani nche ngoja ni gitabu eke ne kia UDA eke ne kyoko goteia ibintu birie ditangani umurai bwensa tokoreire nazibie ikire egi akabira as an individual ngoriyo wa senator ngoja ngosabe kura yago no bwororo nje timbwati mechando nje no monto muororo mangana ne gare ngora tima itikurwani monto egento tutagete ne keroge kyobo senator tokonyane tokore oversight yeito torosirichi ryo konya abagusi baitu na bakenya baitu ase gwika yewe komutinyi onano mwako gocha gosabe kura yao kora ike igari rigirieta Isrom Babu Nyang'au mwakire kura yao toreta magenderero ne change ito gusi abasai mwenze asimwabeta kimwa rumo sao ino gago tenegento buneke mubwatise tuchenjo borai biamono
Mbemono Isrom Babu hoso wika na abantu yotinga kijinga ko ndende korenganga mugusi ko igure na bayigo na bawo chiko chinchengeri bya yelinda be ko bagawo kere kuretebe oteta monchiri korengana ne birengeri byo bire ko cyoso mugusi we county ya Kisii na kerenga ki nigo harigandi na ndeme gete sindi jeto gen Soko TV tinyara ko kwana mangana mangere siasa alegete ukyo mugusi babu mbemono kabisa mo chimwe to rengenere Isrom Babu ka joto jide kemerongo 5 na ibere igore yechi site sano chiabono mambi ko gete sindi jeto kyabene gen Soko TV no tocho kirio mwerio bumuru gwetro bini mambi yabonega goikari tkolya nketo kanende kolende ngete okonye linga university atangaza university egotoka wega imenye mochero bye chinsemo cha Karen nigere nama ya kiandage ikomye senge chibonega nigere ndrete okoretera amegerio ao ayo ayebuno mwiboli go saye buno moro kibonye ko igwete nigo otagete ogende gochiagari ese university yeyu ndebanya bago kubeka ime na ilinde senchiri abene ayebuno mugusi nyaye ko some mwana gose ayebuno moro kibonye gutego soma naye ogende nyore kusi ya ugali ali ndo bakobako kokera chikosi chikwabo chikosi chikurwe boro mbagwa doctorate programs ni ya PhD ni ya social transformation abo doctor in philosophy and education nasema yende mbagwa masters program mwancho mwerelia imeatangaza university ni kwa masters in education leadership and administration na boigo mbagwa masters in arts and Africa studies na boigo arts in philosophy gotika gabu mbagwa postgraduate diploma bali bakorere a degree na bogo chiko postgraduate gali ko postgraduate in diploma in education anya gote chiko kora ko rugabo mwe chiko kora masters na gabu se degree asa degree bati kosi chinge kerage na nigo babwate kosi ya bachelor of arts in leadership and management babwate a bachelor of science and nursing babwate bachelor of arts degree in technology babwate in commerce lote kosoma mukosi kora mangana yo bonchero kabisa na okosomera gabu ngati kosi chinde chinge se diploma na certificate ya babwate bali apate diploma na certificate mbatigirima ya kima imeyatangaza university nigo babwate diploma ina certificate in accounting babwate in broadcast journalism yote ko murali bunanchiga na bako na gari yatangaza university lindo nyara ko somero burali bwao nanye go tagete cyber security babwate ICT na education gati chikosi ndi chinyinge sana onye go tekobanyora inamba na RSS skini yao yaitoga bwe ya Soko TV na boko bake namba ya masayemo na bayigo se website babwate na boko bararabune erega bwe se TV yaito na bayigo ne sense moyo kubarikira email ire ko abolia ni barako yali baga heriyo so yo mwano usayo manyana nyago yote bwe somya yo manyene na bago ikanoro bitirisi namba ya skin website yabo RSS screen na bayigo email yabo RSS screen hisetanga yatangaza university yatangaza university no bayigeta kisemi nende no kunyara ko bako konyeka essential yo kunyara kisemi yerekerani ebirengerero byao na marorao amatuko amotwe kolo kwa Daniel Omwaga mega yech camera niko twabwate Loise director Zack na boygo Joshua Nyauma aseponsi wakaba kwekana kwenekinga amariogi emo ne chibicha cyawekere essential robo twerwe kaitu kwena naende to manit kori yankyo asumuru betro bini ko chaka chinsenye weka chinsa isano onemo ochia magaso bye bye tuara omugaso osesenirie.